Yego, ndabaha ikaze ni karibu no kwifuriza kumererwa neza mu rugendo no mu kazi kanyu karimo ubutumwa kuronka ivyo mwifuza kandi neza. Natwe turagushimiye ko uduhaye ikaze mu rugo rwanyu bwana Navance. Hama nkuko twariho turabibabwira mu kanya gaheze, turabakinyi b'ireresi bashaka gushira mu ngiro canke bashaka gushira habona ubutumwa bujanye n'ivy'abakoroni, na cyane cyane duhereye ku badagi kuko ari bo batanzwe gushika mu Burundi bagatera umwami wacu Mwezi Gisabo n'ibindi byo babikurikira. None mu ncamake murashaka kuduha umuco kuri bike muba muzi imbere yuko tubabaza ibindi bibazo? Murakoze cyane nkuko mubivuze kandi mubizi canke muvyumva basoko wenda barabiyaga. Igihugu c'u Burundi cyari igihugu ciza kandi c'abarundi bo bene cyo, kuko ico womenya kari mutahura nuko mu bihugu byo kwisi igihugu c'u Burundi nico gihugu kiri mu bihugu vya mbere vyiza bifise amateka kandi nibigize igihugu vyose ari ibintu bigisharije kandi vyiza. Akarorero gatoyi, nta handi mushobora kugendagenda kiretse mu Burundi ngo munywe amazi yaho atabanje guhingurwa canke ivyamwa vyaho, no kuvuga n'ibiti vyaho. Ahandi urasanga hari ibintu vy'ubumara. Mu kwintu rero Imana yatatse Burundi yari gutatse ibintu vyiza, imisozi myiza, amataba meza, bubande, ibintu vyiza gusa. Hanyuma umuntu atiri waja kure, ubwa mbere Uburundi bukibaho bwari Uburundi bw'abarundi kandi babanye neza, bakundana, bavukana. Ibi bintu twumva uyu munsi ngo vy'amacakubiri nta vyari biriho. Umurundi yari umurundi, abarundi barabarundi, kandi naho umurundi ariko aragendagenda mu gihugu yari isanga ahashitse hose. Yararahashitse ntibiri baramubaza nakaranga muntu nta nubwariho. Baranezwa cyane mbere no kwakirana. Ndetse nuvuye mu ntara akaja mu yindi ntiyirirwa biramugora bamwereka aho yubakira canke hashinga cyo biturusaga kibera ngaho mu mahoro. Rero nkuko mubivuga, imbere y'abakoroni hari mu bumwe. Ikintu cyari kigize Uburundi n'abarundi, ibintu nyamukuru byari ibintu biti imiryango muga bitarimwe ivy'amoko y'imiryano. Turavye rero abami ba mbere harabo tuzi nkagize Uburundi bwa mbere ari witwa Ntare Rushatsi, niwe yise izina Uburundi. Hayo bavanga Uburundi bwa Nyaburunga. Mu Burunga habo umuntu yitwa Ntwero ari wese wansoro na Njabwe sekuru Ntare Rushatsi Shamarantama. Rero histoire ni ndende, aho umuntu abidondaguye musanga ari birebire.